Aqui. Fora, não, se era para ganhar uma comissão. Bom dia. Que passa? Paga motor. Sali di carro. Foda-se. Eh, eh, mo, eh, cuidado com o Cala a carro. boca. Carro é novo, hein? Carro não. Bom. Bu sabe que velocidade que tá vai para ali? Não, amigo, nunca sabe não, amigo, até direito, não? Que velocidade que tava ali? Está por 50, mas bu ta iba a 70 ou mais. Não, tranquilo. Você, que a gente tem um pouco de pressa, se dá, mas na casa, tá esperando gajo. Botar uma velocidade e vou ter conta, eu tô. Mas é normal, minha mano, não entende, minha mano. A minha cabormão, a minha senhor de la lei, agente, polícia, gira, põe a mão no carro. Não, tranquilo, você gostaria. É. Ah, tranquilo. Não tem nada, moço. Por isso, não, não, se, se gostaria para não ler, a minha polícia, eu gosto, eu gosto, eu gosto de tocar que na ovo, já me tocar na ovo. Bu tem machete? Não tem nada, moço. Por isso Sim, eu creio. Nada, não tem, mano. Um preto sin nada. Sim, eu acabo, já me preto legal. Vamos, gira, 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 gira. Bom, bu está limpo. Eh, já acabou, já, a mim, a mim, a mim cursa de lei, cursa de lei me dá respeito, mano. A mim dá respeito a cursa de lei. Hey. Minha voz que tá falando, a mim dá respeito, hein? Hey. Bom, velocidade que bu ta iba, tá põe pequena multa. Cinturão que bu ta põe, luz que bu tem, roda bello, tá põe pequena multa. Eh, inha virou tem lá em canal. Não, brincadeira, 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 brincadeira. Você na caveira não sei se tudo de parte. Tá na cachupa, tá só parte. Ui, não, não, tranquilo, tranquilo, conta, conta, continua, continua, continua. 200 conto de multa! 200 conto de multa! Mas pensa que a máquina coca dinheiro que temos! O pensa que a máquina casa de banho, trocar essa coca, 30 aí, tá querendo dinheiro! Vamos pagar, vamos! Ai! Puta, vamos que tá paga! Não, não, tá paga, não tá paga, não tá paga, senhor, senhor, não tá paga. Aqui, aqui, já está. Não, não, amanhã cedo não tá bem, 100, olha, 100 quebrou, não tá paga. Bom, Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Olha, da polícia, bro. bom, se buta paga antes de 24 horas, é metade de preço. Mas não, não preocupa, não tá paga sim. Tá tudo, tá tudo pagado. Então, vai então. Paga sim. Mas vai, eh? Com cuidado, eh? É de 50. De 50, vale. Próximo dia é de 50. Não, hoje é de 50. Ah, hoje também? Vale, vale, de 50, 50, 50. 50. 50. Bom, vai então. Bom, todo controlado. Hey, multa! Hey. Bom, vai, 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 paga, vai, paga multa, como? Pensa que é uma coisa, Bom, preto está limpo. Limpo. Amanhã tem 200 pavos grátis. Polícia, amiga, polícia. Já está. Ação! Ação. Bom, se você paga antes de 24 horas, é metade de preço. Vale, vale, não, não preocupa, não tá pago, não tá pago. Está tudo, está tudo pagado. Então, vai então. Com Não. cuidado, eh? Não, vai para o primeiro. A minha polícia. Vai, bom. Eh, O que você aí? Primeiro vou ter que dar uma depois vou pagar. Para então, para.